beth sydd gyda ni brofi bod y Gwyddelod wedi bod yn Frycheiniog yn y cyfnod cynnar hwn. Wel, ni nawr yn eglwys Llywel, Sir Frycheiniog, ac mae yma garreg fedd, un o'r Gwyddelod hyn. Fe ddarganfyddes i hon yn y flwyddyn 1954 yn rhwyd Traean Glas ger llaw Aberhydfer. Ac hi oedd y degfed o'i bath i'w darganfod yng Nghymru a'r trydydd yn Sir Frycheiniog. Mae'n bwysig cofio mae carreg filltir Rhufeinig oedd hi yn ei dechrau, a nawr mae'r Gwyddelod wedi ei defnyddio i goffau gŵr o'r enw Tari Coro. Mae enw ar y garreg fedd yn yr ysgrifen Ogam, ac yn nawr fe darllen i'r enw. Tair strocen ar y chwith T. Un strocen ar yr ymyl A, 5 strocen yn gros ar, 5 strocen fach ar yr ymyl, y llafariad I, 4 strocen ar yr ochr chwith, ec, 2 strocen ar yr ymyl o, 5 strocen yn gros ar 2 strocen o. T, A, R, I, C, O, R, O, Tari Coro. Ac yn awr, fe ewn ni ymhell o Llywel i fynydd y Stradfelltau i ni gael gweld math arall o garreg yn perthyn i'r cyfnod hwn. Yn y cyfnod hwn, gwedwch ar 5 ganrif, roedd y Saeson wedi torri'r cysylltiad uniongyrchol rhwng y wlad hon a'r cyfandir. Ond oedd pobl yn parhau i ddod o hyd o Ffrainc i Gymru. Ac mae garreg fedd un ohonyn nhw fan hyn nawr ar fynydd y Stradfelltau mewn gwynt cryf ac wrth ochr yr hen hewl Rhufeinig o gair Aberhonddu i Castell Nedd. Gadewch i ni edrych ar enw y dyn hwn. D, E, R, F, A, C. Derfac, F, E, O, E, O, Ysphilios. Y Lladin am mab. J, U, S, O, F, T. Justus. Derfacws mab Justus. A sylwch yn ofalus ar y frawddeg nesaf. I, ec, I, A, a'i phen lawr, ec. I, T. Ic-iacit. Y Lladin am yma y gorwedd. Yma gorwedd derfacws mab Justus. Mae'r frawddeg ic-iacit yn bwysig, achos mae'n profi mai Cristion oedd y gŵr hwn. Roedd y Cristion yn credu'n hanfodol yn atgyfodiad corff. A dyma syniad oedd gyda perthnasau derfacws pan achoson nhw'r ysgrif hon i gael ei dodi ar ei garreg feddau. Derfacws mab Justus sy'n gorwedd yma. Ac yn awr, fe o'n i weld math arall o garreg fedd o'r un cyfnod mewn eglwys yn eglwys Trallwng. Wel, dyma'r trydydd math o gerrig sy'n perthyn i'r cyfnod hwn. Ac mae hon ar hyn o bryd yn eglwys Trallwng. Ac fe welwch chi ar unwaith bod enw'r gŵr a goffau'r arni yn Ogam ac hefyd yn Lladin. Cuno Cenius, mab, Cuno Genus. Ac mae'r frawddeg bwysig hic-iacit ar hon hefyd sy'n dangos ei fod e'n gwestiwn.